Иашҭхәа ақыҭа ауааԥсыра 22 шықәса инарзынаԥшуа ирымаз ауадаҩра иаарласны иаԥыххоит. Ари аҳаблаҿы аиҳарак изыргәамҵуаз аӡы ыҟамзаара акәын. Аргыларатә фирма «Сынцабар» шьҭа мызк ҵуеит аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа хацнаркижьҭеи. Амҩаду аганахьала 14 километр аӡышьҭра жны иҟаҵоуп. Уажәы аусзуҩцәа 225 здиаметр ыҟоу аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара иалагеит. Абра Насосна аҟынтәи Иашьҭахәа ҳцоит, аӡы ҳаман. Иашьҭахәа ҳнеиуеит, нас аразвилка ақыҭақәа рзыҳәан, қыҭаҿы дасу иҩнаҭа аколодецқәа ргыланы, убыс аӡы раҳҭоит зехьынџьара. Иашьҭахәа и Школьна ахь иххало. Аӡымҩангагақәа шьҭарҵаран иахьыҟоу ажра метрак аҟара аҵалалара амоуп. Атрубақәа ԥымҽырц аусзуҩцәа раԥхьа аԥслымӡ ҭарыԥсоит. Анаҩс еиԥшьоу аӡымҩангага ҭарҵоит. Ус еиԥш абар шьҭа километрак атрубақәа шьҭаҵоуп. Афирма апрораб иажәақәа рыла, аусзуҩцәа аԥсарак ҟамҵакәа аусурақәа ирҿуп, еиҵазырхо ҳәа акгьы ыҟам. Иааидкыланы аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы аинвестициатә программала иазужьуп 22 миллион мааҭ. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Левон Галустиан аусурақәа рымҩаԥысшьа дахәаԥшуа иҳәеит, агәра ганы дшыҟоу, иаарласны ақыҭа ауааԥсыра рыҩнаҭақәа рҟынӡа аӡы шнеиуа азы. Нужно отметить, что старт ремонтным работам был дан во время посещения села президентом Республики Абхазия Раулем Хаджимба, и на встрече с активом села Яштуха Сухумского района было сказано о том, что в самое ближайшее время работы начнутся. Аӡымҩангагақәа рышьҭаҵаразы аусурақәа хыркәшахоит сентиабр мзазы. Усҟан акыр шықәса инеиԥынкылан ақыҭа ауааԥсыра аӡазы ирымаз ауадаҩра аԥыххоит. 600 кубометра иҟоу Камантәи аӡеизгарҭа ақыҭа зегьы рҭыхрақәа аханарҭәаартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Ҷынчала, Андреи Аухат, Аԥсуа телехәаԥшра.